quelque chose? Non, pas. Ah. Je t'en as eu hier, c'est bon? Excellent. Pourquoi? C'est la belle. Ouais. Ça filme? Vas-y, vas-y, dans le bateau. Ah, rien. Rien de rien. Comme d'habitude. Dis coucou à la caméra. Pas la peine de me faire plus solide puisque de toute façon ça ne tient pas. Ils sont un peu trop chauds. Voilà. Voilà, ben, si tu veux. La canne est prête. Ok, excellent. Merci bien. Mes doigts. Ouais, ouais. Remonte. Le lançon. Ah merde. C'est déjà bien. Faites l'établi, ça va. Oui. Le matin tout à l'heure, il y avait